share khlai di. Ojarok hinwi hino. Hwnkhe o thani hwnkhe cherai buma tiyar wngkhaino cherai kapkha. Cherai kapkha hwnkhaino oko chuchu sakao ang yakni segwi muthuwi mihimwi kwlang thango. Kwlang thangwi ang saka dajang khai tongphaito bwsabo kama kama nogobo borok kwrwi ang saichung bono tamkhai ang pusinani. Abo lukurok jotono sai manano. Sangitani bwkrajwk ang. Hwnkhe saichung bazaro ta thangdi hwnkhe ang. Ang saichung phano bazaro thangnai tini. Ang kamchwlwi rok, pen rok kwlwini painai. Bini bwsaka iko omo tabuk kabwi tongo. Hopung sapung ma thulaiya. Hwnwino ma hin sano juta nukhai juta. Mani juta hinwi kabo aptwi wng tongo. Nogo habwi manya bumano rutugo. Aptwi wng tongo ta tabuk. O ano sao. Kwlwi ni ri kisa paina hinwi. Hwnkhe ang saka. Ani yago rang kisa tongo. Hwnkhe bono twlang thani ang kam khainai saka. Hwnkhe bo phungo mai chakha, mai cha pore ang kamo thangkha sai kwlangkha. Hwnkhe bo thangkha. Saichung suitcase ni rang khulogwi 2000 twlang thango. Hwnkhe abono pore ko 9ta 10 ang jotin sai roro, kwlwi aburok khaijak tongo jotin phaidi hinwi. Hwnkhe ang bo kam khai tongmano kwrwi semiya. Hwnkhe nogo dibo 1ta 2ta digi rok hwnkhe ano phone khaikha, kwlwi kap tongkha, nini bwrwi phaiku. Hwnkhe no ang nogo phaikha, baisong ta, o sanai rok khe. Hwnkhe baisong sakhe no ang nogo phaikha. Hwnkhe aphuru 4ta ki 5ta baji khna. Hwnkhe aphuru tang phai rutuk laikha. Hwnkhe rutukma pore bazar bo kwrwi kha, Koilampur bazaro. Hwnkhe abono biyang thangna tabuk semiya je nuknai lukurok bono ang koyo, bo buya tok tokya phirogwi phainani bagwi romwi narigwi. Bono ang ta koyo je jaga nugo a jaga romwi narikdi, ano call khairdi o number o. Biji rok toi ko ang kambo thangkha hwnkhe waisa wuisu phung rok khai phone kwlango, hwnkhe ang phone rok naiphikhe number khe nukya, bo call khai khai ja hui toni semiya ta, hwnkhe save rogo bo ang nai naio kwrwi, WhatsApp rogo naio kwrwi, yapri ta. Sangitani bini mami sanai. Bo robani phungo bazaro thango, bazaro thangmani nogo sokpailiya, sarini 4ta digi hwnkhe bono tamo nogo sokpailiya, bono tamo 4ta digi hwnkhe no nogo tamo sokpailiya hwnwi bono naituk laikha. Bini bwsa bo 2 bosor kaya kho cherai. Hopung sapung kablaimang kablaimang, ma chaya man chalaiya nunglaiya, o cherai bo mai chaya. Ebro hopung sapung tei dud bo chanani sano kabo kabo hopung sapung. Seng saichungno kabwi bini yong bai mang ma ma hwnwi sani kabwi tongkha. Bono tabuk tamkhe pusi lainani bo je jaga phano tongthun. Bo tobo nogo phaiwi bini bwsala bai tong kwchang kwchang khe tongphai khe borok wa bo walaiya hibo hinlaiya.